Bibliam, te keras so phenel chi vorba, te avas ande ek than, te presnais tu, te lugudis tu. Ai te phenas amenge yek avreske so trubul amenge, sar te zhas angle, anda experience kai sas ame, Devla, te das ame zor yek avres. Devla, ai te des ame tu vorbi, ai te des ame tu knowledge, wisdom, Devla, sar keras chiri voia. Sunthosar kasako phral kai si ka feryad. De les, Devla, tu ajes encouragement, Devla, te phenel, te na lazhal ajes, te putrel pes kuilo, Devla, te phenel so trubul les, ande soste sar ajutis, ande soste sar helpis les ande lesko traino. Eta, Devla, ajes kathe sam ande ek than, te bariaras cho nav ande chiri yakhar. Chi vorba phenel, Devla, ke tu trais kai si lugudimos. Eta lugudis tu, Devla, kon sa amaro ilo ai sa amaro traino. Thank you, Jesus.